Jangan, biarin, biarin. Dia mau bikin live streaming itu. Hah? Ini. Shalom. Simon Toding, Simon Toding, silakan. Ya, silakan yang bawa doding, bisa dimulai. Shalom banta ganupan. Shalom. Shalom. Selamat hari Minggu ma banta. Bapa, Inang, sonai age na maposo. Paima ipungkah hita parmingguanta bani sogod ni ari on. Tugah-tugah banta na parlobei. Udah gitu aja. Sadari on Minggu tanggal 8 Agustus 2011, ai ma Minggu olob-olob jemaat 118 tahun Ambilan Na Madear i tanoh Simalungun. Tata ibadahta memakai tata ibadah khusus, janah galanganta sadari on ipatumpu hita ai ma opat kantong, na parlobei bani kantor pusat, na paduahon untuk kas jemaat, na patoluhkon kas pembangunan, na paopatkon galangan amplop olob-olob. Tugah-tugah na paduahon, sadari on holi jam 5 sore, ipamasa hita do pangapohon melalui virtual Zoom bani keluarga ni jemaat Gereja GKPS Bekasi na berduka, na tinading ni na parlobei ai ma almarhum Bapa Jan Ropandi Haloho, pakon orang tua Inang Salina boru Purba Pakpak. Keluarga na paduahon ai ma keluarga tinading ni almarhum Sintua Eri Jaberi Girsang sektor 1. Keluarga na patoluhon ai ma keluarga almarhum Sintua Lilianti boru Girsang sektor 9. Janah pangapohon on ilaksanahon hita do secara serentak, secara bersamaan tene. Sesuai hasil koordinasi pakon keluarga. Sonai ma tugah-tugah banta, sonari pasirsir hita ma uhurta laho mandihuti parmingguanta. Masuk ma hita hubani saat teduh. Saat teduh dimulai. Amen. Riap ma hita jongjong. Mandoding hita Haleluya nomor 414, ayat 1 pakon 2. Eta nasiam, Eta nasiam, eta nasiam, misir hita hu gareja, dodingkon hita rup. Eta nasiam, eta nasiam, misir hita hu gareja laho marminggu. Sihol manangar ambilan hata ni Tuhan. Eta nasiam, roh ma nasiam, roh ma nasiam, halilian mambaen kahou ulang tangihon. Dearan ma na marminggu sai na porlu. Roh ma nasiam. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tondi Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Marmalas ni uhur ma nasiam, marpangarapan, sabar bani hamarsikon, golgol bani tonggo. Oh, gitu ya. Haleluya, haleluya, haleluya. Tadi kugeser-geser nggak dapat, Bang. Haleluya. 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 Amin. Haleluya. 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 Amin. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata parkuasa, simada goluh nami. Roh do nuan hanami marsombah hu Bamu, na dob mamilih hanami haganup gabe pagori ni kuriaMu. Mambahen gabe parsimada hanami bani hagoluhan. Halani ai, ibagas gok malas ni uhur ampa olob-olob do hanami nuan. Mardingat holongMu marhite Ambilan na Madear, na dob 118 tahun ondos bannami. Urupi Ham ma hanami, Tuhan, ase totap sabar, janah marpangarapan mandalani pargoluhan nami, mandompakkon na masa nuan on. Hansi pe beo partolon, hamaholon ampa hamarsikon na idompakkon hanami kuriaMu. Rapkon Ham ma hanami tongtong, Tuhan, ase ulang gabe galek hanami, tapi lambin totap margogoh, janah lambin sada laho pataridahkon holong na humbaMu in. Sai totap ma hanami marmalas ni uhur pakon marolob-olob, laho pabanggalhon goranMu. Pasu-pasu janah parorot Ham ma hanami haganup kuriaMu, ibagas Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Amen. Puji hita Tuhanta use marhite doding Haleluya nomor 499, ayat 1 pakon 2. Panorang olob-olob, panorang olob-olob, sai roh ma hita ganupan, dodingkon hita torus. Panorang olob-olob, sai roh ma hita ganupan. Iak ma mangolobkon ambilan na ondos ondos banta. Domma lihar nuan ganup ikeini, kei huluan. In ma kuasa ni Tuhan i hanami mandilo hita. Hata ni Naibatanta do mambahen mangasup hita bani sagala horja na dear bani Tuhanta. Domma lihar nuan ganup ikeini, kei huluan. In ma kuasa ni hata ni Tuhan i mandilo hita. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Jahowa, simada goluhnami. Itanda Ham do hanami haganup. Iboto Ham do ganup na ipingkirhon, isahapkon sonai pakon na ihorjahon hanami. Seng adong na lingod hu Bamu, Tuhan. Halani ai, ibagas unduk ni uhur do hanami roh manrogop hu lobeiMu, mangakuhon ganup dosa ampa panlanggaronnami. Marpangulaki ma uhurMu bannami, Tuhan. Holong ma Ham bannami. Sasap Ham ma dosanami kuriaMu on, sonai pakon dosa ni dunia on. Paluah Ham ma hanami humbani mara na bolon on, ai ma pandemi COVID-19, na lang ope marronti ronsi nuan. Pargogohi ampa parmolai Ham ma hanami, Tuhan, ase bansah hanami humbani paruntolon na borat on. Holong ma Ham, Tuhan Naibata Jahowa. Ham do siparkuasa na sumurung, na markuasa paluahkon ampa pamonang hanami, mandompakkon goluh na borat nuan on. Roh hanami hu Bamu marhitei AnakMu Jesus Kristus Tuhan, janah sihophop hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, Bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Ia do na mangkaholongi hita, anjaha na paluahkon hita humbani dosanta marhitei darohNi, na manjadihon hita gabe harajaon hamalimon bani Naibata Bapa in. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Amen. Puji hita use Tuhanta, mandoding hita Haleluya nomor 448, ayat 1 tambah 2, janah sanggah mandoding on patumpu hita ma amplopta, ai ma amplop olob-olob. Mantin ni in do hape, mantin ni in do hape padan ni Tuhan Jesus dodingkon hita torus. Mantin ni in do hape padan ni Tuhan Jesus, pamalas uhur tene, bai ganup na tinobus, dear tumang padanni na gabe sijoloman, patogu uhur do i bai na marpangarapan, sai hagoluhkon ma i baen rudang hajengeson. Ase sonang ham ijin gok Tonduy Hasintongan. Hinalayakni do i pasirsir haluahon, janah dame uhurni jumpahan hagoluhan. Sai jalo Ham Tuhan i na gabe siparmahan, baen hatengeron do i ronsi na ondos padan, seng habiaran be i poriahan na masa, ai seng ijin ujungni goluh ni na porsaya. Sai hagoluhkon ma i baen rudang hajengeson, ase sonang ham ijin gok Tonduy Hasintongan. Hinalayakni do i pasirsir haluahon, janah dame uhurni jumpahan hagoluhan. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing. Na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Sonari masuk ma hita humbani acara khusus. Na parlobei ai ma manangihon tonah ni pimpinan sinode melalui video. Acara na paduahon ai ma mambasa refleksi olob-olob. Na patoluhkon mandodingkon kanon olob-olob. Na paopathon tingting humbani PHMJ. na parpudi, na palimahon, ai ma tonggo pangapition. Sonari masuk ma hita humbani acara na parlobei. Shalom, janah dame ma bani nasiam ibagas goran ni Tuhanta Jesus Kristus. Marpangunsandean bani idop ni uhur ni Naibata, na totap mangkasomani hita mandompakkon pandemi COVID-19 bani pesta olob-olob kuria sadari on, sihol do hanami padaskon tonah parmahanion hubani nasiam hasoman saporsayaon i kuria on. Situasi na lambin tomos na idompakkon hita nuan pangkorhon ni COVID-19, boi do lambin patubuh hagobiron pakon paruntolon banta. Bani panorang parpudi on, buei do pagori ni kurianta na tarpapar marhiteihon ni pandemik COVID-19 on. Mandompakkon na masa on, porlu tumang do banta totap mardingat pakon mangkaporsayai padan pangkasomanion ni Naibata bani pardalanan ni goluhta. Naibata sitompa hita na manggalangkon Anakni Jesus Kristus bahen haluahon ni dunia on, lang anjai manadingkon hita mandompakkon na masa on. Pos ma uhurta, ase manggoluh ma hita tongtong ibagas pangarapan ampa pangurupion ni Tuhanta. Sai totap do holong ampa idop ni uhurni manggoki goluh ni halak na sai totap porsaya Bani. Ambilan na madear ai ma barita malas ni uhur na humbani Naibata, na pabotohkon pasal partalar ni harajaon ni Naibata i tongah-tongah ni dunia on. Ambilan na madear in do homa na patalarhon hubanta pasal hamonangan ni kuasa ni Naibata ibagas Jesus Kristus. Ambilan na madear na dob 118 tahun ondos i tongah-tongahta, na ipestahon hita bani panorang on, gabe pargogoh ma in hubanta, na laho manondangi uhur ampa pingkiranta bani bagei na masa na idompakkon hita. Domu hujin, ase totap ma hita mangkargahon janah mangkagoluhkon ronsi ibagas na marmalas ni uhur, mangkaringgaskon laho mambaritahon Ambilan na Madear na dob ondos banta. Halani ai, marhitei pesta olob-olob kuria GKPS na ihamalaskon hita bani panorang on, totap ma paratahkon hita use pasal horja pandiloonta. Lambin paorot hita ma hasadaonta, janah padoras hita ma horja pangidangion, diakonia, laho marsitungkolon, marsipatoguhon, marsipardiateon, mandompakkon buei hamaholon bani panorang parpudi on. Pos do uhurta, pori pe buei na masa nuan on ibagas holong ampa idop ni uhur ni Tuhan sai ipargogohi do hita, laho patalarhon buah-buah na madear domu hubani na hinarosuhkon ni Tuhan in. Selamat pesta olob-olob kuria ma hubani nasiam haganupan. Horas. Banta. Refleksi olob-olob panorang pandemi COVID-19. Humbani tahun na salpu, domma iahapkon hita sonaha marpesta olob-olob bani masa pandemi COVID-19. Bani tahun on pe olob-olobta dos ope pakon tahun na salpu. Halani seng tarbahen hita ope marpesta songon na somal. Situasi idompakkon hita lambin ro parahni ope, halani penyebaran ni virus na lambin rarat. Iputuskon pamarentahta do panorang nuan on gabe panorang darurat domu hubani pandemi COVID-19 on. Aha do na boi bahenonta, ase totap hita riap hita marolob-olob bani tahun on? Adong tolu hal na gabe perenungan banta marhitei na masa on. Sada, lambin marsihaholongan. Ase lambin patubuh hita maholong dompak keluargata, kuria ampa masyarakat. Ulang mabiar hita hurangan halani bagei ni pembatasan. Halani ai masa do, halani na masa on anjaha gabe mabiar hita laho mangurupi halak na legan. Anggo mangkorom do ganup halak halani na masa on, tontu gabe lang adong be holi na parduli, janah na mansarihon hasoman. Anjaha gabe mago ma homa goluh na marsiurupan ampa marsihaholongan. Justru on ma panorang ni banta lambin pataridahkon holong ni uhurta na lobi banggal dompak halak na legan. Pataridahkon hita ma holongta marhitei sise, tonggo ampa pambahenan na boi mangurupi hasomanta. Anggo ganup hita marsitungkolan, hapung do pangahapta mamorsan na borat on. Dua, lambin marpambahenan. Panorang ni ma banta pataridahkon buah ni haporsayaonta. Tanda na dob tongon matoras haporsayaonta. Marhitei na dob ondos Ambilan Na Madear in 118 tahun i tongah-tongahta. Domma idaihon hita pambahenan na madear na binahen ni hasomanta, para misionaris na padaskon hata ni Tuhan mambahen gabe parsimada hita bani haluahon in. Domma idaihon hita pambahenan na madear hubani hasomanta. Domma homa marbuah horja ni sidea ibagas hita. Halani ai, nuan ma panorang ni seng be hita sipanjalo hansa hita. Tapi dihut ma hita gabe sipambere marhitei pambahenan na santug ni na tarbahen hita. Sadia bahat pe pasu-pasu ni Tuhan in, seng anjai sungkup bani halak na lang sirsir martarima kasih. Tapi pori otik pe pasu-pasu ni Tuhan na ijalo hita, anggo ihamalaskon janah ihatarimakasihkon, lambin tambah do pasu-pasu ni banta. Sonai bani halak na legan. Bahen hita ma na boi tarbahen hita. Domu hubani talenta ampa pasu-pasu ni Tuhan banta marsada-sada, ase boi ididah dunia on hinadear ni halak na marsanina ibagas Tuhan in. Tolu, lambin gabe pasu-pasu. Tugas ampa suruhan ni Tuhan na ondos banta ai ma lambin pararatkon holong ampa solidaritas i dunia on. Tuhanta mandilo hita manjalo pasu-pasu, ai ma ase gabe pasu-pasu. Halani ai, sihol ma hita gabe pasu-pasu bani halak na legan. Age i tongah ni situasi na mancekam nuan on. ningon tambah do homa haporsayaonta hubani Tuhan. Hita domma ipasu-pasu, halani ai pake hita ma pasu-pasu na dong banta ai laho patandahon ampa pataridahkon holong dompak dunia on. Tontu parlobei ma haholongi hita hasomanta, keluargata, huriata, sinuhutanta, anjaha satorusni mangkaholongi halak na legan, ase iahapkon sidea paboa adong ope halak na mangkaholongi sidea i tongah-tongah ni situasi krisis on. Sai andohar ma Tuhan Naibata mangurupi hita, mambere gogo, hapintaron, ampa pasu-pasuni, ase boi tarhorjahon hita buei horja na madear bani pargoluhonta nuan on. Ase lambin buei buah-buah na madear na ihorjahon hita. Marhitei na sonai do boi hita tongtong marolop-olop ibagas Tuhan in. Horas, selamat pesta olop-olop ma banta. Itu kanon. Kanon olop-olop. Bukan, bukan, bukan. Suaranya dibuka dulu, Nang. Suara, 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 suara. Iya, coba tini. Iya, halani ai Bapa Inang, malas ma uhurta, halani domma 118 tahun Ambilan Na Madear di tanoh Simalungun, sonai age das hubanta i sab GKPS bani panorang on. Halani ai, riap ma hita mandodingkon kanon olop-olopta, ai ma humbani iananta bei. Ibaen hita do tong markanon olop-olop, na parlobei grup 1 holi hanami mamandu, grup 2 anggo dong bapa i rumah, grup 2, grup 3 inang. Ai pakon na maposo. Iya, dodingkon hita holi riap sahali, baru ikanonkon hita ise na grup 1, bapa atap inang atap na maposo pe ai adong i rumah, hanami ma mamandu, riap ma hita untuk grup 1. Halani ai, menurut nami, pungkah hita ma kanon olop-olop bani panorang on. Judulni Pasada Ham. Sai pasada Ham hanami on Tuhan. Dodingkon hita riap. Sai pasada Ham hanami on Tuhan, mandompakkon goluh na borang. Bahen hanami ase ringgas mangidangi kuria-Mu. Tatap Ham bai dunia na togu Ham roh oropni hu-Bamu. Sai ajari Ham. Coba, opung lagi kebaktian. Patalarhon holong. Gelap di dalam. Ase boi mambere buah na tama bai hasoman pabamu. Grup 1. Sai sada Ham hanami on Tuhan, mandompakkon goluh na borang. Bahen Ham hanami ase tung ringgas mangidangi kuria-Mu. Ai pasada Ham hanami, o Tuhan, mandompakkon dunia. Gogoh Ham tongtong do orat ni Sai ajari Ham hanami, o Tuhan, patalarhon holong-Mu. Ase boi mambere buah na tama, bai hasoman pabangun. Sai pasada Ham hanami on, Tuhan, mandompakkon goluh na borat. Bahenon hanami ase tung ringgas mangidangi kuria-Mu. Tatap pasada Ham hanami. Bai dunia na golap, toguh Ham tongtong ro orot ni hu-Bamu. Sai ajari Ham hanami, o Tuhan, patalarhon holong-Mu. Ase boi mambere buah na tama, bai hasoman pabangun. Ya, terima kasih. Ya, shalom banta ganupan. Shalom. Tangar hita lobei tingting hubanta mingguon tene. Ya, tingting banta na parlobei ai ma barita pusok ni uhur. Domma marujung goluh Bapa Rajoki Hotmanuliaman Sinaga, usia 41 tahun, ai ma jemaat hun sektor Dotan. Bani hari Selasa tanggal 3 Agustus 2021 di Rumah Sakit Ananda Bekasi. Anjaha domma isuan i Huta Saing, Saran Padang, bani hari Kamis tanggal 5 Agustus. Na paduahon, domma marujung goluh Inang Eni boru Harianja, usia 75 tahun, ai ma simatua ni Bapa Kanda Saragih, Inang boru Manurung, hun sektor Kana, bani hari Sabtu tanggal 7 Agustus 2021 i Tebing Tinggi, Sumatera Utara. Na paduahon ai ma tingting parpadanan sihol marhajabuan. Domma ilaksanahon perjanjian pranikah atap pe parpadanan sihol marhajabuan bani Sonya Mora Naomi boru Sinaga, niombah ni keluarga Bapa Andi Solihin Sinaga na hinan, inang calon samas Sri Tenti Purba, pakon Christian Sidabutar, niombah ni keluarga Bapa Sintua Sabam Sidabutar na hinan, inang Omin boru Sinaga, bani hari Sabtu tanggal 7 Agustus 2021, marianan i Gereja HKBP Graha Prima Tambun. Anjaha pemberkatan pernikahan atap pe pamasumasuon ipamasa bani ari Sabtu tanggal 28 Agustus 2021, marianan i Gereja GKPS Bekasi. Na patoluhon, bani sadari on, Minggu tanggal 8 Agustus 2021, ipamasa hita do kebaktian penghiburan atap pe pangapohon jemaat GKPS Bekasi hubani keluarga na tinading ni na parlobei Bapa Jan Rohandi Haloho pakon inang Salina Purba Tambak, na paduahon Bapa Sintua Eri Jaberi Girsang, na patoluhon inang Sintua Lilianti Girsang na ipamasa secara virtual Zoom, ipungkah pukul 17 WIB. Na paopathon, malas uhurta bani perkembangan data na terpapar COVID-19 i kuriatta. Pertanggal 7 Agustus 2021, terkonfirmasi positif COVID-19 ai ma sejumlah 179 halak, anjaha domma malum sejumlah 160 halak. Data pencapaian vaksinasi bani das bani minggu on i kuriatta domma mencapai 50,4%. Jadi ase tetap i-update hita bani pengurus sektor tene. Ase update nasiam tong data vaksinasi i jemaat i sektorta be. Na i ma tingting bannami, ibere hanami panorang bani bendahara jemaatta na laho padaskon piga-piga na porlu. Terima kasih ma. Ya, salom ma banta ganupan. Mangindo panorang hanami tongkin tene. Na laho sihol padason nami pasal toktok riap na ipatumpu hita i tongah-tongah kuriatta. Halani situasi pandemi COVID-19, biasani untuk mengisi kas badan diakonia sosial, sonai homa kas jemaat, sonai homa badan pembangunan. Halani situasi on lang ibahen hita pesta huria tene. Sesuai bani hasil rapatta sinode, iadongkon hita ma toktok riap i tongah-tongah huriatta. Dengan keputusan bani tangga dear 100.000 per bulan, bani tangga etek 50.000 rupiah per bulan. Na ipatumpu ibagas na satahun. Sonari memasuki bulan ke-8, perlu ipadas hanami hu tongah-tongahta haganupan. Pencapaian na dob ibahen hita i tongah-tongah huriatta melalui pengurus sektor tene. Na parlobei ai ma sektor sada dengan jumlah KK 50 KK, dan yang sudah menyicil dan juga ada yang sudah lunas, ada 30 keluarga. Na lape ambil bagian menyicil sonai homa melunasi adong 20 keluarga nari tene. Pencapaian sektor sada das bani bulan Juli sebesar 14.400.000 rupiah. Sektor 2 Betlehem dengan jumlah KK 55 KK yang sudah menyicil dan juga ada yang sudah lunas, ada 26 KK. Na lape ambil bagian adong 29 KK nari tene. Hasil pencapaian 17.800.000 rupiah. Sektor tolu Dotan dengan jumlah KK 33 KK, na domma mambere adong homa domma lunas tene. Adong 18 KK. Na lape menyicil adong 15 KK. Pencapaian ni 19.500.000 rupiah. Sektor opat Emaus dengan jumlah KK 40, domma mambere cicilan sonai homa adong na lunas 19 KK. Na lape ambil bagian tene 21 KK. Pencapaian ni 22.200.000 rupiah. Sektor Filipi, sektor 5, dengan jumlah KK 39, na dob mambere menyicil bahan ni 23 KK, na lape ambil bagian 16 KK. Pencapaian ni 10.200.000 rupiah. Sektor onom Getsemani dengan jumlah KK 37, na domma menyicil 28 KK, adong siah nari na lape. Dengan pencapaian 13.910.000 rupiah. Sektor pitu Horeb dengan jumlah KK 31 KK, na dob menyicil 20 KK, adong 11 nari, 10 KK, 11 KK nari na lape menyicil tene. Ai ma dengan pencapaian 13.600.000 rupiah. Sektor waluh, sektor Kana, dengan jumlah KK 27, na dob menyicil 6 KK, na lape ambil bagian 21 KK nari. Dengan pencapaian 2.800.000 rupiah. Sektor siah, Laodikia, dengan jumlah KK 39, na menyicil baru onom KK tene. Adong 21 nari lape. Dengan pencapaian 9.100.000 rupiah. Total na dob tupu per Juli bahat ni 123.510.000 rupiah. Arap uhur nami tene hubanta haganupan huria GKPS Bekasi, tarlobih hubani hasoman nami pengurus sektor, ase tongtong ipagolpa hita ibagas parjumpahanta bani partonggoan sektor tene. Ase boi tercapai hubani targetta 350 juta rupiah, sonari baru dapot 123.510.000 rupiah, baru berkisar 35%. Arap uhur nami ase boi mardalan haganup programta i tongah-tongah huria, ase haganupan hita ambil bagian. Ai ma na boi padas hanami, terima kasih, Tuhan mamasu-masu hita haganupan. Horas. Martonggo ma hita. Ale Tuhan nami na i surga, ro do hanami Bapa mandapotkon Ham. Ase marpasu-pasu ma Ham Tuhan hubennami, lewat parmingguon nami sadari on Tuhan, age pe lewat Zoom. Tangkas torang do iboto Ham Bapa, marpesta olob-olob do hanami sadari on. Age pe lewat Zoom hanami marayahon pesta olob-olob on Tuhan. Malas do uhur nami Tuhan, boi dope hanami mandalankon on. Marpasu-pasu ma Ham Bapa, ase tahun-tahun berikutni boi idalankon hanami rup i gerejamu. Martonggo do homa hanami Bapa hubani seluruh anggota jemaat GKPS Bekasi, mulaihan anak-anak, remaja, dewasa, orang tua. Totap ma Ham Bapa mangirik-irik langkah nami, ase ibagas kesehatan hanami, lancar haganupan pendidikan ni anak-anak nami, bertumbuh sidea ibagas goranmu. Sonai homa hanami haganup orang tua, ase marpasu-pasu ma Ham Tuhan, aha pe horja ni tangan nami marbuah na lomak ma ai Bapa. Adong do piga-piga hasoman nami Tuhan ibagas na boritan. Porsaya do hanami hu Bamu Tuhan. Ham do panambari na tarsulur in. Berkati Ham ma para medis, obat na ipangan sidea. Tamba-tambahi Ham ma semangat baru hubani haganup hasoman nami na boritan. Sonai homa Tuhan, martonggo do homa hanami hubani hasoman nami na lagi berduka. Tangkas do iboto Ham Bapa, adong do piga-piga hasoman nami na ibagas pusok ni uhur. Ai ma halani domma marujung goluh piga-piga hasoman nami. Tuhan, berkati Ham kepergian mendiang ke hadapan-Mu. Ampuni Ham ma segala dosa-dosa ni sidea selama masa hidupna. Dengan kerendahan hati hanami mamohon hu Bamu Bapa, tempatkon Ham ma para mendiang di sisi-Mu, ase tenang sidea i lambung-Mu Tuhan. Sonai homa keluarga na itinggalhon para mendiang, bere Ham ma kekuatan dan penghiburan, ase totap sidea bersemangat menghadapi perjalanan hidup ni sidea hu lobei ni ari on. Martonggo do homa hanami Tuhan hubani keluarga Bapak Kanda Saragi, Inang boru Manurung. Tangkas torang do Tuhan iboto Ham, sidea laho mulak hu huta ai ma huta Tebing Tinggi Tuhan. Laho mandompakkon duka do sidea hu huta Tuhan. Ramoti Ham pardalanan ni sidea, ase roh margogoh na sidea Tuhan mandompakkon na masa on. Martonggo do homa hanami Tuhan, hubani pendeta, haganup pelayan-pelayan-Mu Tuhan, khususna GKPS Bekasi. Porsaya do hanami Bapa, Tuhan turut campur tangan ibagas pelayanan ni pendeta, gereja, hamba-hamba-Mu Tuhan. Totap ma bere Ham semangat, ase bersemangat sidea untuk melayani Ham Tuhan. Berkati Ham setiap pendeta nami dan keluarganya. Berkati Ham porhanger nami, para sintua syamas nami Tuhan, ase lambin margogoh sidea Tuhan ibagas pelayanan ni sidea hu Bamu. Bapa, martonggo do hanami Bapa hubani negara nami on, negara Indonesia on. Ase berkati Ham ma, mulai presiden, para menteri, wali kota, bupati, sampai RW dan RT Tuhan. Tuntun Ham ma langkah ni sidea ibagas horja ni sidea. Porsaya do hanami Tuhan, aha pe na masa sonari on i negara nami on Tuhan, terkhusus ma ai COVID-19. Lang adong Tuhan halani kebetulan, tapi porsaya do hanami Tuhan, na masa on pasti akan berlalu. Tuhan, on ma tonggo nami, dengan kerendahan hati hanami roh mangelek Ham Tuhan. Terpuji ma Ham Bapa. Amen. Paima ijalo hita hata ni Tuhan, mandoding hita Haleluya 488 ayat 1 pakon 2. 488 ayat 1 pakon 2. Pesta bolon marpariama, pesta bolon marpariama, ganup hasoman parjuma in dodingkon hita torus. Pesta bolon marpariama, ganup hasoman parjuma in. In ma da na ringgas marhorja, manuan eme i juma i. Sai marmegah mangolopkon goran ni Tuhanta i. Parsimada bai hagoluhan, idop ni uhur tumang do i. Pesta bolon marpariama, na mangirikkon Tuhanta i. In ma da na ringgas marhorja, mangambilankon hata-Ni. Sai marbega mangolopkon goran ni Tuhanta i. Parsimada bai hagoluhan, idop ni uhur tumang do i. Bapa inang hubanta haganupan, onduk hita ma uhurta, marsada ma hita ibagas tonggo. Tarima kasih Tuhan, ipaondos hanami hu Bamu, halani holong-Mu na banggal in, na mamberehkon panorang on boi hanami marhasadaon, ibagas malas ni uhur mangkamalaskon 118 tahun hata-Mu marhidorat i tongah-tongah ni GKPS. Pos do uhur nami, Bapa. Buei do na ijumpahkon hanami bagei-bagei ni panramotkonon-Mu ronsi kuasa-Mu bani goluh nami keluarga lepas keluarga. Halani ai bani panorang sadari on, bani ibadah perayaan nami olob-olob kuria 118 tahun hata-Mu, malas tumang uhur nami, Bapa. Ibere Ham bannami gogoh, kasehatan, ronsi pasu-pasu na laingan. Halani ai Tuhan, ididah ibotoh Ham do halani situasi pandemi COVID-19, idalankon hanami do on secara Zoom online. Haganupan on Tuhan, mangelek hanami hu Bamu. On pe silayak-layak-Mu do on na mamberehkon fasilitas on. Na halani ai pasu-pasu Ham ma fasilitas na ipakei nami. Laptop, handphone, ronsi jaringan. Ase boi ipergunahon, ipakei hanami parjumpahan nami pakon Ham on ibagas na dear. Domma sirsir hanami haganup sihol manjalohon hata-Mu. Marsahap ma Ham Tuhan, manangihon ma hanami. Ibagas Jesus jalo Ham hanami riap pakon tonggo on. Amen. Horas, Shalom, janah selamat marmalas ni uhur ma hita marayahon pesta olob-olob kuria sadari on tene, secara khusus hita GKPS Bekasi, secara umum haganup GKPS na dong i dunia on. 118 tahun. Malas ma uhurta ganupan atene. Na halani ai jalo hita ma hata ni Naibata, na gabe ambilan banta, ai ma humbani Jeremia bindu 22, mamungkah humbani ayat 1 das hubani ayat 9. Ihut-ihut hita tene, ase hujahaon hu tongah-tongahta. Sonon do hata ni Jahowa: Tuat ma ho hu rumah ni raja ni Juda, sahapkon ma ijai hata on. Hatahon ma, tangihon ma hata ni Jahowa, ale raja ni Juda, na hundul i atas hotak ni si Daud, ho ampa juak-juakmu, ampa rayatmu na masuk hun horbangan on. Sonon do nini Jahowa: Dalankon hanima ma uhum ampa hapintoron, anjaha paluah ma halak na tarsamun hun tangan ni sipangodoh-odoh. Ulang ma bahen hasunsahan atap paksa bani halak panginsolat, na tading maetek ampa naboru na mabalu, anjaha ulang ma duruskon daroh na so marpipot bani ianan on. Anggo tongon idalankon hanima hata ai, jadi sai masuk do humbani horbangan ni rumah on raja-raja, na hundul bani hotak ni si Daud, manghunduli gareta ampa huda, sidea ampa juak-juak ni sidea ampa rayat ni sidea. Tapi anggo seng ra hanima manangihon hata on, domma marbija Ahu bani diringku, nini Jahowa, maningon mareong do rumah on. Anjaha sonon do hata ni Jahowa pasal istana ni raja ni Juda: Songon Gilead do ho bangku, songon pakpak ni Libanon, tapi tongon gabe halimisan do ho bahenonku, gabe huta na so marpangisi. Pasirsironku do halak na mansedahon ho, ganup sidea marsinjata, anjaha robohon ni sidea do hayu aresmu sidearan. anjaha gisingkonon do ai hu bagas apuy. Buei do bangsa na montas hun huta on, anjaha haganup manungkun bani hasomanni: Mase ma sonon ibahen Jahowa bani huta na banggal on? Jadi baloson ni sidea ma: Halani na itadingkon sidea do padan na binahen ni Jahowa, Naibata ni sidea, anjaha marsombah sidea bani naibata na legan, anjaha ibalosi sidea ai. Ai ma dasni. Salinari sapa hanami bani momen na khusus, na spesial kita rayakan hari ini adalah olob-olob jemaat. Selamat marolob-olob ma hubanta haganupan. Horas. Horas. Tuhan ma mangkasomani hita. Bapa inang hita na hinarga ibagas goran ni Tuhanta Jesus Kristus. Anggo ipardiateihon hita nongkan teks ni ambilanta on, ada tiga kali diawali dan dibuka ayat Alkitab kita, nats bacaan kita dengan beginilah firman Tuhan. Dengarkanlah firman Tuhan. Beginilah firman Tuhan. Ai boi ididah ibasa hita bani ayat 1, ayat 2, ronsi ayat 3. Hubanta haganupan, sampai tiga kali Jeremia tetap mengatakan, beginilah firman Tuhan. Ayat pertama, katakanlah, dengarkanlah firman Tuhan. Ayat kedua, beginilah firman Tuhan. Ayat ketiga, sampai tiga kali. Bapa inang, hita haganup na hinarga ibagas goran ni Tuhanta Jesus Kristus. Kira-kira apa artinya? Pasal on mambuktihon Jeremia mambotoh, mangarusi, ronsi mangidah ketika firman Tuhan tidak ada lagi di tengah-tengah kerajaan Yehuda Israel Selatan yang dipimpin oleh Raja Zedekia, Joyakim, dan Joyakhin, maka terjadilah malapetaka. Terjadilah kehancuran. Nah, halani ai sampai tiga kali diungkapkan, diberitakan berturut-turut, dibuka dalam nats kita. Artini hubanta haganupan, tanpa firman Tuhan, tanpa kuasa ni Naibata, bangsa ai segera mungkin akan hancur. Halani ai itujuhon do hata ai pertama kepada raja, ayat 2 i tene. Dob usih ai kepada pegawai-pegawai raja. Baru yang ketiga kepada rakyatnya. Anggo igambarhon hita on dari kepala sampai ekor harus mendengar firman Tuhan. Raja, pegawai-pegawainya, rakyatnya harus mendengar atau menghidupi firman Tuhan yang telah diberitakan seorang nabi Yeremia yang ketika itu disuruh oleh Tuhan. Satu-satunya yang harus kita punya, kalau kita berefleksi dalam pandemi sekarang, yaitu firman Tuhan. Saat kita putus asa, firman Tuhan bisa menguatkan. Saat kita tidak berdaya dan lemah karena paparan-paparan COVID-19, firman Tuhan juga bisa memberi peneguhan dan kekuatan. Saat kita lemah akibat dampak dari pandemi COVID-19, firman Tuhan juga mampu memberi jalan keluar ketika kita tunduk, taat, menyerahkannya kepada Tuhan. Ai do ihatahon bani Roma 1 ayat 16 ai, ihatahon do: Ambilan na madear do hagogohon ni Naibata laho paluahkon halak na porsaya. Firman Tuhan menjadi kekuatan dan keselamatan yang diberikan oleh Allah kepada orang yang percaya. porsaya. Jadi anggo refleksion hita 118 tahun Injil tongah-tongah ni Simalungun, yang perlu kita syukuri, bagaimana dampak buah ni pangkorhon ni hata ni Naibata ai berakibat, bereaksi, berdampak bani kehidupanta. Ini yang pantas kita syukuri. Hunjon ma martarima kasih hita tene. Na halani ai, bani prinsip ni dalam 118 tahun Injil on namin, jangan sampai tidak ada firman Tuhan dalam kehidupan kita. Ibagas na sadari misalnya, dalam satu hari, jangan pernah tidak ada firman Tuhan dalam kehidupanta. Mase, kembali kepada Roma 1 ayat 16 ai. Ai ai do hagogohon ni Naibata na iberehkon banta laho paluahkon bagei-bagei ni kesulitan na idompakkon hita. Bapa inang, masa-masa pandemi on ialami hita do ai tene. Halani memang parhorjaanta bahat do hun rumah, banyak waktu bagi kita untuk memberikan diri kita mendengarkan firman Tuhan, disapa oleh firman Tuhan. Jadi ai ma na berdampak, ai ma berakibat bani kehidupanta. Berikutni ipatugah do homa bani teks on, apa isi, apa maksud firman Tuhan pada konteks nats kita yang disampaikan oleh Yeremia sampai tiga kali, beginilah firman Tuhan, dengarlah firman Tuhan, begitulah, beginilah firman Tuhan. Kira-kira apa maksud, apa isinya? Anggo bani ayat 3 on jelas tene. Halani on ma keberadaan ni bangsa Israel bani panorang ai tene. Beginilah firman Tuhan. Lakukanlah keadilan dan kebenaran. Lepaskanlah dari tangan pemerasnya orang-orang yang dirampas haknya. Jangan engkau menindas dan janganlah engkau memperlakukan orang asing, yatim dan janda dengan keras, dan janganlah engkau menumpahkan darah yang tak bersalah di tempat ini. On ma na ipatugah. Artinya yang pertama idah hita ijon, lakukanlah keadilan dan kebenaran. Yang menjadi pertanyaan bagi kita dalam konteks kita masing-masing dalam masa pandemi ini, bagaimana sih caranya melakukan kebenaran dan keadilan dalam situasi pandemi saat ini? Ini dilihat, ini dimulai dari bagaimana kita memperlakukan seseorang. Nah, garis bawahi hita itu nih. Ini dimulai bagaimana kita memperlakukan seseorang. Adong istilah ai mangkatahon, bukan tentang siapa yang dihormati, tetapi terwujud bagaimana dia menghormati orang lain. Saat ihorjahon hita na madear, hasintongan pakon keadilan pakon kebenaran, ya. Lang halak na manjalo keadilan pakon kebenaran ai na ididah ni halak. Tetapi yang menjadi pertanyaan banyak orang, siapa yang melakukan ini? Tentunya kalau kita berbicara siapa yang melakukan ini, itu cara orang memperlakukan, melihat situasi kondisi yang ada di sekitarnya. Jelas do ai tene. Dob konsi ididah hasoman, ijai ma seseorang bisa tunduk dan taat kepada cara hidup dan gaya hidupnya. Karena dia melakukannya dengan tulus dan ikhlas. Ini juga yang dilakukan oleh Nabi Yeremia, ya. Walau dia masih muda dan dihadang dan diancam juga nyawanya untuk dibunuh, tapi dia nggak pernah kendor. Dia tidak pernah kecut, terus-menerus memberitakan kebenaran dan keadilan dan kebenaran Tuhan. Nah, tentunya ini juga bisa menjadi refleksi dalam pandemi, ya. Ujian tentang keadilan. Kalau kita berani bertindak adil, harapan hidup lebih banyak. Tapi kalau kita dalam kondisi sulit, dalam pandemi ini, berlaku tidak adil, mungkin harapan pun mungkin semakin surut, semakin berkurang. Halani banyak orang tidak lagi peduli. Banyak orang hanya memikirkan dirinya sendiri. Bagaimanalah komunitas kita? Nah, halani ai isobut do pandemi ini, jangan kita hanya melihat ini dari penderitaannya. Tetapi mari kita berefleksi juga satu ataupun model gaya hidup kita sedikit banyaknya ada loh yang naik level. Tadinya kita acuh tak acuh mungkin tentang kesehatan, tentang kebersihan. Wow, saat ini keluar dari rumah dan masuk lagi ke rumah, kita membersihkan badan kita. Dan juga makanan, dan juga tentang vitamin dan lain sebagainya, kita usahakan. Ini adalah wujud nyata positif dalam melihat masa-masa pandemi yang kita alami, ya. Baru yang kedua, kita juga merubah prioritas kehidupan kita. Yang tadinya barangkali hanya memikirkan dirinya sendiri, yang hanya fokus pada pekerjaan dan mungkin sesuatu hal yang menjanjikan, sekarang bukan itu lagi. Tetapi bagaimana tentang kesehatanku? Bagaimana tentang kehidupan keluargaku? Bisa sehat, bisa selamat. Nah, tentunya kita mengimani ketika kita serahkan, ketika kita berikan hidup kita kepada Tuhan, hasaksianta pasti ai do. Makasih Tuhan. Ibere Ham do dalan. Terima kasih Tuhan. Domma ilewati hanami masa-masa sulit on, riap pakon Ham ibagas tonggo. Terima kasih Tuhan. Sudah banyak hal-hal yang mungkin kalau dilihat dari dampak yang luar biasa, tapi saat ini kami masih bisa hidup, menjalankan aktivitas, dan Tuhan mencukupi kebutuhan kami. Nah, halani ai boi do isobutonta, pandemi ini adalah ujian tentang keadilan. Nah, domma adil hagoluhan partonduyonta pakon hagoluhan jasmaninta, kita ditantang saat ini. Domma adil kira-kira tindakanta mamikirhon hasoman na legan atau mamikirhon diri hita? Kita ditantang juga untuk ini. Domma adil memang hajongjongan misalnya pelayananta tongah-tongah ni kuria. Atap sebagai na dob itobus Kristus kita imamat yang rajani, ya. Sudahkah kita berbuat, melakukan sesuatu untuk Tuhan dalam masa-masa pandemi ini? Ingat dalam cerita Alkitab ini, ingat kita anak-anak Yakub. Ijualhon saninanya ai do si Joseph. Yusuf dijual. Tetapi apa yang terjadi? Ketika situasi berubah, terjadilah katakanlah wabah ataupun kejadian na luar biasa, musim paceklik. Terpaksa do sidea mangungsi, hun inganan sidea laho hu Masir. Apa yang terjadi? Marhiteihon ni Joseph na dob gabe perdana menteri ijai. Di sinilah mereka juga dengan wabah itu terjadi latihan untuk mengampuni. Mahol do da mangaminkon ai. Na dob ibuang si Joseph ai tene. Tapi mampu mengampuni saudara-saudaranya. Karena apa? Karena wabah. Ase terpaksa sidea eksodus hu tempat sidea laho Masir. Nah, saat pandemi juga, mari kita belajar mengampuni. Saat masa sulit yang kita hadapi, mari kita belajar untuk melihat diri kita ke dalam dengan firman, maka Tuhan memberikan. Nah, idah hita ai tene. Mari kita juga ingat, misalnya, dalam karena wabah terjadi juga pertemuan Rut bertemu dengan Boas. Wow. Halani paceklik do homa i tanoh Moab tene. Terpaksa do eksodus homa keluarga Rut. Ijai ma homa pajumpah pakon Boas. Sehingga merubah kehidupan. Jadi jangan hanya kita lihat pandemi ini dalam masa sulitnya. Tapi wabah ini juga bisa dipakai Tuhan untuk mendatangkan model-model baru. Ada pengampunan, ada juga pertemuan yang selama ini mungkin renggang atau sama sekali tidak terpikirkan. Ini bisa dilakukan oleh firman yang kita renungkan. Hubanta haganupan, Dob konsi idalankon keadilan ai, jelas do homa ihatahon tene. Ihatahon do ijon, setelah keadilan itu dilakukan, ihatahon use bani teks on, bani ayat 4. Jika kamu sungguh-sungguh melakukan semua itu, dalam arti ayat 3 tadi ya, maka melalui pintu-pintu gerbang istana ini akan berarak masuk raja-raja yang duduk di atas takhta Daud dengan mengendarai kereta dan kuda. Artinya, kalau kita sungguh-sungguh melakukan, katakan di sini ada sampai lima perintah, lakukanlah keadilan dan kebenaran, lepaskanlah rampas hak yang, ya, lepaskanlah tangan pengeras orang yang dirampas haknya, jangan engkau menindas dan jangan engkau memperlakukan orang asing, yatim dan janda dengan keras, dan janganlah engkau menumpahkan darah. Ketika ini dilakukan dengan sungguh-sungguh, ayat 4, jika kamu sungguh-sungguh melakukan semua itu, maka melalui pintu-pintu gerbang istana ini akan berarak masuk raja-raja yang akan duduk di atas takhta Daud. Aha do artinya i hubanta haganupan? Ketika keadilan ai horjahon hita, pengharapan baru akan segera datang. Nai do homa age idah hita, katakan, marbangsa bernegara ya, anggo idalankon hita ma na iaturhon pamarentahta ai ibagas na adil, tanpa melihat dari tidak senang atau suka misalnya kan. Anggo idalankon do ibagas na dear, pengharapan baru akan terjadi. Ai ma na terjadi homa, anggo idah hita holi bani sejarah ni, on kan sebelum pembuangan, lang piga do kan memang ibuang do halak on Babel, halani mereka tidak setia, mereka tidak mendengarkan. Bahkan nantinya Jeremia juga ditangkap, dipasung karena dia giat memberitakan firman kepada bangsa Israel dan mereka tidak mengindahkannya. Sehingga anggo lang idalankon ai, misalnya, pengharapan itu akan sirna. Seng dong be harapan. Nah, halani ai das bani panorang on ai do harapanta. Huhorjahon do na madear. Hudalankon do goluh partonduyonhu. Marpala-pala do mengikuti prokes. Anjon, bagianku telah kulakukan. Selebihnya Tuhanlah yang melakukan bagiannya. Harapan ada. Tapi ai haganup didasari dengan perintah Tuhan. Anggo ijon dong piga-piga nongkan perintah artinya. Nah, halani ai hubanta haganupan, ini juga akan membuktikan bagi kita bahwa firman Tuhan yang selalu kita hidupi dan kita lakukan dalam kehidupan kita sehari-hari, itu pasti akan berdampak, berakibat, dan bereaksi dalam kehidupan kita. Ulang pala mabiar, ulang pala ragu hita pasal on. Harapan akan dibuka. Pintu yang tertutup akan dibukakan. Karena itu adalah kebenaran firman Tuhan. Keadilan itu adalah merupakan karakter Tuhan. Kebenaran itu adalah merupakan karakter Tuhan yang harus kita lakukan sebagai halak na dob itobus, imamat yang rajani, na dob ipaluah marhitei Jesus Kristus ai. Baru na paduahon, marhitei ambilanta on, kita dituntun juga ada dedikasi untuk melakukan kebenaran. Ada komitmen, adong ge padanta, bahat do hasaksian anggo idihuti hita tene. Tongon ma pandita, saat saya terpapar, anggo lang halani Tuhan, ndak ada lagi harapan hidup. Jadi merubah do kehidupan. Ada ibadah keluarga jadinya, misalnya sebelumnya tidak ada. Ada juga rutinitas yang kita buat membaca firman Tuhan. Halani memang kalau tidak tanpa Tuhan, kayaknya sulit kita melewati masa-masa sulit pandemi ini. Jadi dong ma idedikasihon kita untuk melakukan kebenaran. Namin ulang margeser on, ulang hanya saat pandemi. Tapi maunya ini terus menjadi karakter gaya hidup kita. Halani isobut bani ayat 5. Ihatahon sonon. Tetapi jika kamu tidak mendengarkan perkataan-perkataan ini, artini ayat 3, ayat 4 ai nongkan, perkataan-perkataan ini, maka aku sudah bersumpah demi diriku, demikian firman Tuhan, bahwa istana ini akan menjadi reruntuhan. Kalau kebenaran itu bergeser dalam kehidupan kita, yang kita peroleh itu dari, katakan, fakta-fakta kenyataan kehidupan kita bersama-sama dengan Tuhan, tapi karena situasinya sudah berubah, lantas itu bergeser, Tuhan juga bersumpah. Iruntuhkon do use. Nah, ini dia ya. Jika bergeser, aku sudah bersumpah pada diriku. Artini, maningon adong do dedikasi bai dirita tene, maningon dong do komitmen, ada tekad. Laho mandompakkon kehidupan on berikutni. Jadi setiap tahun do irayahon hita pardas ni ambilan on tene. Aha ma nani komitmenta laho mangkagoluhkon hata ai? Anggo ijon memang Jeremia dengan berani ya, dengan ikhlas tulus berani menyatakan kebenaran. Dan juga diingatkan kepada humbani seluruh tene, kepala sampai ekor, raja, pegawai dan rakyatnya harus mendengar firman Tuhan. Apa yang kita janjikan pada malas ni uhur na irayahon hita 118 tahun on? Seharusnya ada dalam kehidupan kita. Halani anggo lang Yesus, Tuhan juga bersumpah ya, ya tahun ijon tene. Nah, halani ai isobut do use berikutnya. Sebab beginilah firman Tuhan mengenai keluarga Yehuda. Engkau seperti Gilead bagiku, seperti puncak gunung Libanon. Namun pastilah aku akan membuat engkau menjadi padang gurun, menjadi kota yang tidak didiami orang. Dan ayat 7, aku akan menetapkan pemusnah-pemusnah terhadap engkau. Masing-masing dengan senjatanya, mereka akan menebang pohon aras pilihanmu, pohon aras pilihanmu. Artini hubanta haganupan hita na hinarga ibagas goran ni Tuhanta Jesus Kristus, Gilead ini adalah tanah yang subur. Dan juga puncak Libanon ini terkenal dengan keindahan pohon-pohon yang sangat bagus dan yang terpilih, pohon aras. Tetapi anggo margeser do hasintongan ai, ini akan sirna karena mereka tidak hidup dalam kebenaran. Lang adong hape bapa inang tarunsagahkon anggo kita telah meninggalkan, bahkan mendelete misalnya kebenaran pakon keadilan ai bani goluhta dan kita ganti dengan yang lain. Ini akan menjadi gambaran. Na subur hinan do Gilead, tanah yang subur, dan puncak Libanon terkenal dengan keindahan kayu-kayu yang pilihannya, itu akan dihancurkan, itu akan sirna. Haganup ai, jika mereka menjauh, Tuhan menetapkan pemusnah-pemusnah dan penebang-penebang pohon aras Libanon. Ya, boi do dalam masa pandemi on tene. Ya, marilah kita berefleksi. 118 tahun tene, dengan apa kita menghadapinya? Kalau kita keluar dari keadilan dan kebenaran Tuhan, ini juga Tuhan juga berjanji. Kalau kita melakukan, katakan, pemerasan dan lain sebagainya yang disebut dalam ayat 3, Tuhan juga menetapkan pemusnah-pemusnah. Artini hubanta haganupan, goluh ni halak na dob itobus mutlak terkait, tersambung hanya kepada kasih karunia Tuhan. Maka Libanon itu tetap menjadi Libanon, puncak Libanon. Dan tanah Gilead itu juga tetap menjadi Gilead. Artinya subur dan indah. Itu yang akan dipersiapkan, diberikan oleh Tuhan bagi kita. Nah, na terakhir idah hita bani ayat 8 das hubani 9, Allah menyatakan kuasanya kepada bangsa lain. Dob konsi masa tarbuang do holi bangsa on, marsungkun ma bangsa na legan tene. Dan apabila banyak bangsa melewati kota ini, maka mereka akan berkata seorang kepada yang lain, "Mengapakah Tuhan melakukan seperti itu kepada kota yang besar ini? Balosni holi bani ayat 9 ai, orang akan menjawab, oleh karena mereka telah melupakan perjanjian Tuhan Allah mereka dan telah sujud menyembah kepada allah lain dan beribadah kepadanya. Satu perenungan yang sangat perlu kita renungkan dalam kehidupan kita. Kita perlu menyadari, jangan kita buta dengan katakan situasi yang kita hadapi. Artinya kami sebut buta kalau kita melihat itu hanya dengan pikiran dan kekuatan kita. Tapi mari kita memakai, melihat, dan menghadapinya dengan firman. Sehingga itu jelas dalam kehidupan kita. Tanpa kebenaran, tanpa keadilan, telinga dan mata kita akan tertutup mendengar suara Tuhan. Nah, halani ai isobutkan nami sonon, pandemi ini adalah ujian tentang bagaimana kita menyelamatkan kehidupan. Domma nongkan isobut tene, horjahon ma hapintoron ampa hasintongan, itu firman. Maka Tuhan akan membuka pintu gerbang itu. Tuhan menetapkan, katakan, Gilead dan puncak Libanon tetap berpenghuni indah. Dalam arti berkat-berkat Tuhan melimpah di sana. Tapi sebaliknya, jika kita tidak sungguh-sungguh aplikasikan apa kehendak Tuhan dalam, sebut juga cepat atau lambat istana, karena memang mereka tidak melakukan apa yang difirmankan Tuhan lewat Nabi Jeremia. Sehingga memang Gilead dan puncak Libanon itu akan menjadi sunyi dan sirna, habis semua. Makanya disebut nanti dalam ayat 8 sampai 9, di sanalah Tuhan menyatakan bahwa Tuhan selalu bertindak adil, Tuhan selalu bertindak benar, dan Dia sangat membenci orang-orang jahat. Sehingga reruntuhan ai tene isobut do marsisungkunan, jawabannya karena mereka tidak menjalankan apa yang dijanjikan Tuhan. Nah, banta haganupan, bani momen 118 tahun pardas ni Injil tanoh Simalungun. Namin anggo sobuton nami ma sonon tene, ulang ma sompat kosong hata ni Naibata bani goluhta. Adong sidea hatahon, beginilah firman Tuhan, dengarkanlah firman Tuhan, beginilah firman Tuhan. Karena dalam masa sulit sekarang, satu-satunya yang bisa mengangkat, yang bisa memberi jalan keluar seturut dengan apa yang kita miliki, bisa dikuatkan oleh Tuhan. Karena bagi Tuhan yang mustahil bagi dunia ini, tapi bagi Tuhan tidak ada yang mustahil. Mari kita lakukan kebenaran firman Tuhan. Cepat atau lambat, kita bisa menyaksikannya dalam kehidupan kita sehari-hari. Ai ma hata ni Tuhan, selamat marolob-olob ma hubanta haganupan. Pastion kita ada firman Tuhan setiap hari dalam kehidupan kita. Dan itu kita dedikasikan, komitmenkan dalam kehidupan kita. Bukan hanya karena kita mengalami sulit, tapi setiap saat. Karena itu akan membuka pintu gerbang, berkat-berkat Tuhan akan melimpah dalam kehidupan kita. Amin. Unduk hita ma uhurta, martonggo ma hita. Tarima kasih Tuhan, bani idop pakon holong ni atei-Mu, na dob mamberehkon hagoluhan bannami. Ase hata-Mu ma tongon na gabe rigapan ronsi panondang. Bani 118 tahun, hata-Mu atap pe ambilan marhidorat bani goluh ni halak na porsaya. Holong atei-Mu Bapa, terbatas do kemampuan nami. Tarlobih ialami hanami do bagei-bagei kesulitan marhitei pandemi COVID-19 on. Tapi anggo marjanji berdedikasi hanami bani goluh nami, bahwa hasintongan ronsi habonaron na humbamu, keadilan dan kebenaran dari Allah, idalankon hanami ai bani goluh on, lang adong na mustahil bani goluh nami. Haganup do boi, haganup do bisa terjadi. Halani Ham do Tuhan na manompa, ronsi na mampardiateihon, ronsi na mamasu-masu goluh ni halak na porsaya. Tolong Ham Bapa, gok do malas ni uhur nami sadari on. Walaupun lewat Zoom, idalankon hanami pesta na maharga on, namin marhidorat ma ai bani goluh nami. Ase hatamu ma tongon rigapan ronsi panondang. Sehingga itu akan berdampak memberikan ketenangan, memberikan kekuatan, dan juga memberi pengharapan iman percaya hu mangihutkon Ham bani masa sulit on. Halani hatamu do mangkatahon Ambilan na Madear in do hagoluhan ronsi hagogohon laho paluahkon halak na porsaya. Holong ma ateimu Bapa, tarima kasih ma. Ipasu-pasu Ham do goluh nami das bani panorang on. Porini be sebagian piga-piga hanami mengalami dampak COVID-19 on na nyata akibat paparannya dan dampaknya di dalam pekerjaan dan rumah tangga nami. Bagas Kristus Yesus, domma ipasingat Ham bannami, ase totap hanami ulang ganggang, bahkan terlepas humbani hata in. Halani hatamu do holi mamampuhon hanami margogoh mandompakkon situasi-situasi sulit ai. Tarima kasih Bapa, irayakon hanami ma i sadari on, ipestahon hanami, andohar itu menjadi komitmen pancang yang tidak bisa bergeser dalam kehidupan kami di mana pun kami berada. Toma nami Bapa, pasu-pasu Ham kuriamu, pasu-pasu Ham parhorja ni kuria haganup, pasu-pasu Ham age rumah tangga nami bei, pasu-pasu Ham horja tangan nami, ase haganupan ai boi manumpak ibagas na madear, ibagas idop pakon holong ni atei. Toma nami Bapa, tonggohon pondos hanami, marhitei Anakmu, Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Langsung do hita laho mangumpulhon galanganta tene. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani Heber 13 ayat 16. Mambahen na madear ampa na marsibere-bere, ulang ma halupahon nasiam ai. Ai galangan na sonai do na niharosuhkon Naibata. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Mandoding. Mandoding hita Haleluya nomor 502 ayat 1 pakon 2. Diatei tupa Bamu, diatei tupa Bamu Tuhan Raja Gereja, dodingkon hita torus. Diatei tupa Bamu Tuhan Raja Gareja, sirsir Ham marmudu, hanami pagori-Mu, sai urasi Ham Bapa, ganupan jabolon-Mu, na gabe parhorja, na gok bani kuasa-Mu, sai Tonduy Napansing ma mambere hapentaron, na laho pararatkon Ambilan na Madear. O Tuhan, sorapkon ma jumbalang hapintoran, ase iporluhon horja laho marambilan, ningon hu Bamu tumang tongtong marpangarapan, sirsir laho suruhon togu bani onjolan. Pake Ham sidea i, Parugas mangidangi, janah na borani, golgol laho marsaksi. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapanami, pardear layak, janah na unjah hubannami. Tarima kasih ma hatononnami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluhnami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horjanami das hubani sadari on. Sonari bagas malas ni uhur roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinapasu-pasuMu in, na gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujionnami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangannami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahon harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Marhitei diatei tupa roh do ahu tu Ham. Marhitei diatei tupa roh do ahu tu Ham, mamboan buah ni horja na binereMu. Jesus, Jesus, jalo Ham ma, bai hurang ni panurdukku, anju Ham ma. Ham, ale Tonduy Napansing, na dob pabangkitkon hanami gabe saksi ni Kristus. Domma roh Ham hu tongah-tongah ni pargoluhannami, laho mambobai hanami hubani harosuh ni Naibata, Bapa pakon Tuhan Jesus. Ajari Ham ma hanami, ase lambin isadari hanami, na ibobai Tonduy Napansing in do goluhnami hubani harajaonMu. Mangelek ma hanami hu Bamu, ojur Ham ma hanami, ase tangi janah pambalosi bani parsuruh ni TonduyMu, halani goluh na sonin do iharosuhkon Ham hubannami. Ibagas goran ni Tuhan Jesus Kristus, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai napapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saud ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogoon ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Laho ma nasiam, janah laho ma hanima mangambilankon, paboa domma dohor harajaon nagori atas in. Pamalum hanima ma naborit ni naboritan, pagoluh na matei, pamalum na gadamon, usir setan-setan. Silayak-layak do in bennima, ase layak-layakkon hanima ma. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini hubani tonduymu. Amen. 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 Horas ma hubanta haganupan. Horas, horas. Horas. Selamat hari Minggu. Horas, pendeta nami. Terima kasih, Pak. Sehat. Hari Minggu. 10 tahun. Hari Minggu. Terima kasih. Shalom, salam sehat. Salam marpesta. Tuhan memberkati kita semua. Amin. Amin.